tias lawv tuaj ua si no na. Paub tias lawv tuaj ua si ntawm ntug dej no ces lawv tuaj muag khoom thiab. Ces seb pais qhov twg xwb mas. Seb nej pais qhov twg xwb. Nej nruab ua si. Qhov no ces xauj Kaus Lim na. No lawv tuaj muag khoom nraum no. Ces no puag saum tsev no mas siab siab lawv lub mos no na. Peb nqis saud los na, ok. Nqis qhov no ces qhov no lawv qhov chaw ua si neeg tuaj coob tiag tiag. Muaj dej muaj ub muaj no li no rau neeg ua si tau li na. Neeg nyiam tuaj ua si li no tab sis sov sov kawg li na. Tawm plaws nraum no ces xav nkag rov qab mus rau tsev txias txias xwb os. Me nyuam yaus los coob npaum li no na. Lawv tuaj ua si no na, coob tiag li na. Peb rov qab nkag mus rau hauv mos na. No ces pais li no. Peb mus taj laj na. Rov qab nkag kiag hauv mos no kuv thiaj txias txias na. Ho yog tsis nkag hauv no ces ua yuav sov tiag tiag nraum zoov, hws si laws xwb os. Tab nkawd coj peb tuaj ncig hauv mos no na. Ces ib pliag ces peb tseem yuav mus tam mov na. Tseem yuav tsi thiab. Tseem los suav tsho no rau es dam no na, es dam nyiam hnav cov zoo no na, ok. Mim tseem pais yuav lub tsho hauv, seb Mim yuav lub tsho rau es dam no ces Mim tseem pais yuav tsho peb tseem nyob hauv no tos Mim na. Mim tsis yuav yam dab tsi rau Mim os. Mim ces Mim xawb suav rau Mim ob tug nkawd phij nkaus xwb os. Seb Mim yuav dab tsi na. Peb ces taw ntaiv rov qab rau saud na. Nce zoj nqis zoj, nce zoj nqis zoj, xyov yog yuav mus qhov twg li. Peb pais rau ub rau no, pais rau ub rau no li xwb na. No peb tuaj hauv mos ces tsis paub ncig rau ub rau no, cas pom txiv neej cov khaub ncaws nkaus xwb, tsis pom poj niam li li as. Ces paub li os, hauv no txiv neej li xwb as. Peb los yuav khoom txiv hmab txiv ntoo hauv no ces peb los hauv no ces peb them nyiaj no na.